Os, kita mau turun, kita mau lewat sini, bisa nggak? Nih dijepit, ini kendorin dulu. Dijepit di talinya itulah pinggir. Iya kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Selamat datang di Asa Channel. Oke teman-teman, kali ini saya mengajak teman-teman untuk berpetualang. Planningnya sih hari ini mikat burung urak-urak ya. Kira-kira seperti inilah keadaan lokasinya ya. Ini pikatnya, raciknya sudah saya siapkan. Oh ya teman-teman, semoga teman-teman dalam keadaan sehat dan tidak kurang satu apapun. Jangan lupa siapkan kopinya, udutnya dan cemilannya. Dan selamat menyaksikan. Music. Oke teman-teman, kita kembali ke kamera kedua.
Dapat, ambil. Dapat kayaknya teman-teman, dapat. Nah, dapat. Wih. Alhamdulillah. Awas lepas, pegang berat. Bagusin lagi. Poin pertama. Dapat satu kita guys, mantap. Alhamdulillah nih, dapat satu kita. Mantap cewek itu kayaknya. Oh. Kita tunggu yang jantan. Masih ada satu lagi. Sebelah sana. Itu datangnya tadi dari mana? Dari sini pasti dia. Kok nggak bunyi ya? Wah, nyamuknya. Nyamuknya besar-besar ini guys. Nggak pada. Om Reddy lagi ngerapin raciknya teman-teman. Mantap. Raciknya kita benerin dulu. Ini kebuka semua. Bisa diputar bisa itu. Biarin. Alhamdulillah, dapat juga. Pegang. Awas. Nah, dapat juga. Tunjukin ke kamera. Mantap ini guys. Ayo. Oke teman-teman, untuk di lokasi yang satu ini baru poin 1 ya. Kemudian dicoba dipikat lagi tapi tidak ada sautan. Oke, kita lanjut ke spot yang kedua ya. Mantap.